Aw le, caan pha, caan sunglawi Pathian in kin pe hlei ah tung hlah, kong hoitu te daihsah hnakin a vel hnih hnak caan i pe leh hnak bu mah yang. A hmasa tu thu com ti le tu tu a com lang. Yang ngai. Le tu hnia yang hlei ce, zeiman ti fang, kin upa kong hoitu te, kin kong hoitu te in Pa Bawi Cin Thang in report new a pe hnak i zafang in tam ngai yang le, US Foundation, Zanniat Foundation thu la tam ngai ling tuk lo na pui ah tun tan ah Pa Pathian man in le kong hoitu te daihsahnak man in tin tel fang in tam ngai yang a ning na per hnak i hmu fang in, ning na par ning ruai tu, Pathian a parvo ning pe hnak, ning thinlung ah burden tia sing mawhphurhnak ning petu Pathian tiah thangphat ing ti kha a hmasa ber ah rel bet i nuam le. Tuhnia ning bawn hnak a sunglawi ngai i, cun Zanniat Foundation ti hrimhrim hi a foundation peupeu i si, thil tam ngai. Tunah educate, fimnak zirhnak department kha dangdang um na pui cia lak sungah a tel lo hnak ah i hmu hnak tu lasa thiam te kinmah talent tia sing Pathian a kin pe hnak niu niu he dun vivo kin bang i le tam ngai ang hnak na ing, a hlei cen ning na per hnak vum ah a sunglawi ngai i cun Pathian na kin par tlang fang in tuna khai a ngaitu ten tu seh. A kai tu pai tangka khai pe ben lo, sumsaw khai nei lo ti maw um thei na pui. Live kin share hnak in khai tu seh, i hla le a live hnak in khai tu seh. Bawm dun ben zian zo i sing mania ti sing tipi thuan thum, tipui thuan thum tinak, ocean pui a cang tu hnak tu ti far khat ah a cang hnak i ti khia tuhnia caan ah kut awng zom ah na par tu foundation ten kin zir, kin hmuh sa i si ti kin ling fang in kin ang. Cia hlei ah tuhnia a to tu te a hlei cen ning man ngal lo. Kin neta India le India i um tu tu Pathian ning he kin cak fang tu ning man lo le kin man lo bang lo, kin tu mitmu man lo dum. Zing niu tau ku. Ning tu zan lai, i la le ning na par hlum tam ngai um i si. I na pui ah u le nau Pathian mi te khua le ram caan ah na per hnak he na sir awng tu lo i, Pa Pathian hmuifu nei tu i, nuncak hnak a nei tu i, ti khia tuhnia caan ah Pa Pathian na par i si ti khia ning ling cia hnak song in tuhnia caan ah ling tlang sal sing lai i daih cen. Tuhnia phucha ti seh le a cah pha kha ling lo, keimah hrimhrim zir tam ngai zir ing ning ma hnen in ti rori a khua le ram ning i dan le ning na per hnak ning hmu fang in cen ning aw niu niu in Pathian thangphat i hmu fang i ang cia hlei ah i ang hnak ngel ngau tia sing, i ang hnak ngel ngau tu Pa Pathian he pakhat hnak dah tu miphun i sing ti hnak ning ling hnak vum ah tam ngai i ang i. Cia man in Pa Pathian in ning bawm ai, Pa Pathian in kin bawm ai, par sinsin tu sing cen nasa ten khai tu seh, kin vek sen phun dang dang a hete hmun ah kin thazaang pe dun tlang tun kinmah Zanniat ta tia sing, Aizawl ah khai tia sing, kin group niu ah khai kin upa hrekkhat in share le he he lo share tu lo tin hmun dang dang ah a ben thawk niu in hmun dang dang in lo per le tam ngai ang i. Cia per hnak niu niu kha kin vek sen in Pathian a mawhphurhnak pe de dan ten in per tlang i sing. Cia he kin zir tu le kin cuk tu le zetia sing. Cia per hnak tu ah platform kin bawn sah tu ning mai si ti hnak kia tuhnia caan ah tam ngai ang hnak na ing. Thil pahnih ngen i hiam hnak um i, pakhat hnak ah tu he bang caan kin hmang a remcang fang tu Pathian na par tu te, Pathian na par ti fang in heta hmun niu pakhat niu rel hiam na tu kinai Pathian na par kin ti hnak tu pastor te, evangelist te, missionary te maw, pulpit ah thurel tu maw, heta lam Mizo ten tu ti le sidip ah fawh dip niu tia sing, kin pon bang ṭen lo man kin tu fawh dip ti le maw. Cia niu vua, Bible vua vak ah sawng ngen ah thurel tu le khe Pathian na par tin lo ruat dei sing. Unau tuhnia caan ah Pathian na par tu, ai sui pa Pathian na par tu ti tu, Jesuh Khrih tu i au tu Bawipa i ti a ling ai, a ling tu hmuahhmuah he tuhnia caan ah missionary i sing, Pathian na par tu i sing ti khia lo hai hlah sing i, i na pui a kin par dan he full time le part time ah per i sing. Cia man in ai su khai Pathian na par lo um lo i sing, Pathian na par dan i sing, ti hnak hi a lo hai tu lo hnak, tu hnia caan ah ngen i nuam a cia hnak song in, cia lak song in, Pathian na par tu niu niu, full time a na par tu tia sing, khat lam ah hitin, zan khat ah pahnih pathum dung maw i lah le kho, amah te platform bawn sa i cia minute 5 ṭen maw kin pen hitin, kin bawn sa ben i si lai. Cia i a phai a suak tu hnak tu a subject niu kin pe ben se lai. Cian, na par tu pakhat le pakhat he ling dun fangin he kin vah hmun cang ah a hlei ce in pulpit a hmang tu te in kin thurel fangin kut pakhat le pakhat kin na per hnak ling ah kut ong zom a na kin per fangin cia kin pong hnak aw pakhat he suak fangin cia kin mipui te in kin feh dan, kin pong dan he ling tlang tu i ti hnak hi a tu hnia caan ah ning ling cia hnak song in cang thil se lai ti hnak hi a ning hnen ah kin pa te hnen ah, kong hoi tu te kin hnak ah upa kum 60 um lo na pui sing a zeizong zah kin pa te i si. Cia bangin kin bawn sa, ben am se lai. Na par tu te he kin lungrual sinsin ni maw ti hnak pulpit ah na par tu te a hlei ce in hnak hi a sawm, ngen hiam. A pahnih hnak ah tu fimnak department song ah zeizah tian feh ti he tu hnia kai khai ta tel fangin thil tam ngai, thazaang nga zira in a pui ah kin Zanniat ram song ah naupang pazai um a, tlawng pazai um a, zirhnak pazai um i ti hnak he research bawn ve lo manin ling tam lo i, i khaman se lai fim zirhnak song ah heta hmun ah keimai pathum ai i khan hnak tu pakhat hnak ah tu leilung vum fim zirhnak, pahnih hnak ah tu theological i se lai, a pathum hnak ah tu Christian education te cia kinmah kin ram i dai na par tu fangin tu kin Sunday school Christian education kin zir dan i lah le kho naupang te hnen ah kin zir dan he zeitu zir pa sing ti hnak he thupui ngai ni maw he hnak tian he, kinin cia zirtu i ti tu ti thil tu lo na pui kin pa te kohhran cang ai kin pa te hnen ah tun kum tu cia thu lam he zir tlang sing lai ti hnak niu niu tang feh pui ben se lai kon ti in i ti hnak niu tu ning hnen ah, ning ling cia hnak song in tu hnia caan ah, ngen in nuam. Zeiman ti fangin he Mizoram ah 2023 he ril dun hnak nai tu manin a hlan vai in kon tin ti pa ti fangin he a cu zah pha nai he kin kulawm ti hnak thawn thu niu khe target hmangin Pathian thu niu lang ai cia a cozah, a cu zah pha lo fang tu zei tuar i pha tu zei pa ti hnak niu niu fim hnak Christian education in thil tam ngai a pe kin hmu fangin kin zir hnak in he thil tam ngai kin bawn ni maw ti hnak niu pakhat hnak ah Christian education ah kin Sunday school naupang te kin pe dun dan kin cuk dun dan he kin pawl he pha ber i kinmah kin doctrine he pha ber i ti hnak zir hnak lek feh pui lo va, cia lek cia bang te bawn lo va, khua le ram ca Pathian thu in kon tin kin zir pa ti hnak niu ah Christian education ah laibu maw zir hnak ben hnak um se lai pha ni maw ti hnak keimah pumpak ah i ruah hnak niu cang thil se lai ruah hnak cia bang niu niu pe dun thil se lai ti hnak pakhat hnak pahnih hnak ah secular lam ah kin zir dun fangin, fimnak kin zir dun ah cia, mi hmuahhmuah, Doctor Eddie Matthew e i ti awng hnak tu thil pha hmuahhmuah e bawn siau ben lo i sing ti. Cia man kin bawn ben zat niu khia bawn i sing ti. Cia hnak song in, naupang tu nai education ti a sing, secular education, secular lam ti a sing, lai a zir fangin khai. Zeitu ai sui pa he khua le ram ca kilkhawl ben tu tu le he in sang ngai kai ben ni maw ti hnak niu niu khai pha niu ai rua dai a bawm tlak te hrimhrim. Cia he bawm ai cia cen mak a pha niu niu te khai tia sing. Cia ti niu niu i hmai lam ah khai sik ben se lai. A bawm men i lo in a bawm tlak ne he a rauh ngai in bawm hnak lampui cang um ni maw ti hnak niu, leilung vum lam ah. Zeiman ti fangin mi hrekkhat tu bawm hnak, kin lam in bawm hnak ti hnak he, pom thiam lo i sing. Zeiman ti fangin, pong ngoi lo mah se le tun hnia ramdang a um tu te pakhat khai ning ling tuk lo ing. Cen ramdang a um tu te he pon tuk lo ing. Zeiman in kin lam ah tu kut dawh he a thiam ngai te i sing. I ti hiam hnak tu pumpak ah kai tu na parai cia cia i kul i harsa i tia rel dun he kin bai deuh a. Cen kin Bible a kin zir dan tu bawm hnak a lo vang a kin ngah hnak he a song lawi ngai a hmang he thiam he kin har ngai de. Cia manin a bawm hnak khai a man nai neu hmang thiam tu hnak a tu na khai he kin nau, Thinhnem par in mi tua niu ah kin than hnak a hmui sing. Nikhat ah velkhat kin buan hnak le na heti niu niu. Ina pui ah, kin kong hoitu te hlawhsam, hlawhtling lo in ruat mai lo. Kin caan kin hmang hrimhrim he hlawhtling zo i sing. A pe um le kho tu, cia tu, te sing a hlai bonus hnak sawn i. Cia man in Pa Pathian na kin per hnak tu amah sawn in per tu ai cia kin he cia fatu tia sing. Rong suang rong kau ai cia a rong suang tu Pa Pathian a kin dah hnak man in amah in hmuifu kin pe tu man in cia thanau lo niu in kin per hnak he hlawhtling ṭe ni sing kho caan kin hmang hnak he ti niu kai. Cia tia sing na kin per hnak kin tlawngta te he a dong fang in khai cia he a lo hlong a dong men i lo va, tlawngkai men i lo va, a thiam deuh te a cia fang in i tu seh. Tuna san te hnak in, minung tampui tu kin lam ah tu, a hmasa ber ah zei tu uar pa sing ti fang in ralkap uar i sing, ralkap kin uar fang in, minung tampui in ralkap pinsin tlung fang in nupui, pasal ah si ṭeu dei cia man kin naupan lai ah tu pa tar ngai nupui te naupang niu nai te. Zeiman ti fang in ralkap lo uar. Cia hnu fang in zei tu uar lala i ti fang in cia, pasta te lo uar lala hang. Zeiman ti fang in ralkap nupui te tu, ralkap te he, palik te he, zu ding tam man in cia. A he te tu, a nupui te ca pha lo i ti man in pasta lo uar lala. Pasta uar san hleng. Cia pasta uar fang in cia. Pasta he pasal in lo si zian zo ve nupang ten cia. Nupang nu le pa ten khai kin fa te pasta lo nai tu seh ti. Ina pui a, pasta te khang zian zo, khang zian zo le, pasta song i tu seh Pathian na par tia sing, full time na par tu ten khai. A caan ah tu, Pathian na par tu te tu nupui te boxing zirh tu lo kha lo buah de, na pui boxing zirh kha lo um de. Cia lai ah, har zian zo, har zian zo le, sum sua har man in cia. Pasta tu pasal a nai pha lo i tlawng ka pha ka kai ben lo sing a lak kha kai tlawm zi ti le. Cia hnu fang in zei tu sana hleng pa sing ti fang in cia. Refugee sana hleng i sing, parcel sana hleng i sing. Ramdang ton nai tun ti ne, let that tun pasal um lo pun kha let that ti nak. Cia ti niu niu har sana ling tu i si. Cia uar dun zian zo. Cia hnu fang in tu na he zei tu uar pa sal ti hnak he kin ram sungah kin sik fang in he. Zei tu ai a sing. Cia mi hmuahhmuah bawm he pha ngai in a pui a mi hmuahhmuah bawm ben lo a tangka khai maw, tangka i pin lo tin, thlakhat ah tingkhat kha ngah tu la na pin tu lo i, a cozah kha pin cuang lo i, a bawn tu khai pin cuang lo i, a pin tu a bawn hnak i lo i, a kul sam hnak niu hmang tu a bawn hnak i man in cia, a thiam niu niu te, zei te sing, back up tlak te he tu hmailam ca i hlah le kho, he bawm hnak ngah tu hnak in tu mak cazah tian, tlawngkai cia i le kho, cazah tian i se lai, cia level tian i se ti hnak niu khai, nai tu na pui se ning fe hnak report in i za lo man kaima pumpak ah, he ta rel i ruai man cia niu khia, sik ben se lai. A hlei cen khang tu hnak he khang ben se lai, back up tu hnak he back up ben se lai, ti hnak niu pahnih hnak i se lai. A pathum hnak ah tu hmasa rel zo ing le kaima line i ve in ruat man in, kum 2030 ah kin Kawlram ah kin ram ah sik tu i lai. Pastor Pathian kohhran song ah kilkhawl tu tu te kin pa te in kin mah Zaniat kohhran, zate sing kin dipdahnak kin inn pui nai lo i sing. Cia kin inn pui nai tu hnak in tun hnia caan ah tu na pan ah kin inn pui nai tu hnak in kontin Zaniat pa te he kohhran Pathian thu ah lungrualnak tu in kontin tang kohhran he din ben tu tu, kong hoi tu tu ai su um ni. Cia kong hoi tu tu hlei ah, cia kong hoi tu lak sung in khangso hnak tu a ruat ben tu, admin lam ah a ben tu, mithiam pazai nai pa sing. Cia mithiam i ti hnak fang in, a ngai tu ten kha i lo ngai thiam tu i lai. Keimah khai fundamental tlawng Kawlram ai lanpi tlawng ah suak hnak ve. Keimah pumpak ah i se lai ti i daih hnak tu, tlawng pha niu a kai ben tu, zeiman ti fang in, kin tlawng kai hnak ah Kawlram kin hleng dah, zeizah Pathian in hmang pa ti hnak ta in kon tlawng suak i ti he kin zawt ṭeu dei. Kawlram ah tu, tun hnia caan ah, heta hmun ah kin kong hoi tu ten, ani tu Reverend zei zei tin i ko lo le i ang law law i. Cibang ko he a thupui lem lo i. Kin tu, kin hmailam ah, Reverend le a Doctor le a cia, cia, cia dah he kin uar ngai de le. A zei hlong lo in khai, kin uar ngai de, kin ang ngai de. Ciman, kin upa in, an dun nga sing i law ti khai, ngai na pui. Keimah pumpak ah tu, an dun hi a ngai ngai buah de. Hnak i hmu fang in cia, an dun kha pha ngai. Ai, na aw pha law law i. Ti fangin cia, aw pha lo, aw pha ngai vua fangin cia, khia zai te sing, amah le mah khia zai ruat thei. Cia manin, a aw pha lo pui, i hla le kho, kin zalen, common in kin hmang tu hna tu. Ai, na aw, na lasa hnak nung ngai i kho, kin a ngai i ti sawn le. Ai, na caan na pe hnak kin a ngai i ti he, thu dik i. Cia sawn a pon dun he, kin kul ni maw ti tu pha ngai. Zaman ti fangin, hmelsia ka hmelpha ti fang tu ti a kin ti mang fa in, pongkam kin ti tu tu chuchin nei lo puin le na mi cawi a pe kin hiam hi maw. I ka man se lai, amah he thiam ngai vuai cia, val khat sawm le kho tu, vel hnih nak a tu har deuh hang maw. Mi an tu tam le kho tu a. Cia fangin, kon tel ti de fang ti fang. A kin tel pui tu lo. Na tel pui hnak a lak i tu lo i kho ti fang tu khia thil tum a ruah hnak neu lo. A moral a khia thil dang khia lo lut thei. Cia manin cia, Pathian na per i sing kho. Cia manin cia tin ti he pongkam khai dik tho si in maw. Pa Pathian in na hmang tu se i hla le kho. A hmel pha lo le cia khai na hmel pha ti kul lo. Aya, na sik fangin thin i nuam ngai, kin hiam ngai. Pathian in hmuifu na pe tu te, pongkam pha um lo i. Cia manin, a thiam lo pui tu thiam ti li, ti dun he a minung pum a kai um thei men hi le. Cia manin, cia mang kong kin hoi tu, Pathian thu lama kai tu se, kil kin khawl tu, theology a kai, cian kin kan, Kawlram kin tung fanga cia ti kin hmu man cia. Cian level a kai, Baptist level a kai, te fangai, zai te seng khim thei hnak. Tun lai Kawlram ponin pong he le sing kho tu, a ṭi piu hnak tlawng a ben tu te le, mi uar hnak tlawng a tlawng phai ben tu te niu niu he, kon tin cawm ben ni sing, kum khat a pazai cawm ben ni sing, ti hnak niu tang tu, cawm zo khai thei si, cia bang niu khia nai sing lai. Kin zaniat te tu na zawt fangin tlawng kai tam lo lo ti le zai tlawng a kai. In mi ram dang a tu ling lo ing. Kin India tu cata tlawng kai ti le a suak tu hnak tu 70% tu, ling ti le sing zai bar par tu ina. Kawlram am tu Bible tlawng kai tlung le kho cia vok ro tu lo le ruat thang tu. A lai thiam le thiam lo ka ling lo. Vok ro. Vok ro sa cia fanga, khawm ka khawm hiam lem lo. Cia, a tam puin a Bible tlawng kai le kai lo re na ling la hang tu. Cia mi in Bible tlawng kai ong lo vuang ti fangin khai ling lo. Ko India tung fangin khai Aizawl lama khai Mirang pon kha thiam cuang lo, a zir hnak kha thiam cuang lo. Ṭiau dung leng fanga Mirang pon thiam zaiman ti fangin a thiam hnak si ding ve khang tu. Cia ti niu niu khia minung tam ngai. A thiam hnak si tu zai tu i. Zu niu ding hang tu, zu niu ding fang tu Mirang pon thiam ve ke. A zak thi lo manin. Cia manin, a Bible tlawng lama khai, khia zai ta sing, leilung vum a kin te sa ben hnak tun khai, khia pung mawi lo mah se lai, phun hra ong lo pui, Kawlram ah maw, la le kho, a zir hnak khai tam lo pui khia, sang ngai zir tun khai ti dun lo a, amah tawk ni wa, zir tu hnak pha ngai, cia hnak ta in, a ong tu te, lai thiam tu te, si a cia, he rinsan tlak pui tia hmai lam caan ah, kin ro, a i hnak khia, a fim hnak, zir hnak tu in kin ram hrang ah he, kin kul ngai in, hmu ing le ning per zo khai ning um na pui nga tun nia caan ah thinlung a ruah hnak, a daih hnak, rel tu in i ti manin cia ni wa i thinlung ah um ngai manin pakhat hnak ah tu kin Sunday school zir dan Kawlram ah tun ah tu naupang te in a len hnak ber tu meithal pistol zuk he a uar ngai vek hnak hi. Cia hnak a moral siat tu, bawn tu hnak in zai tu i kin kul i ti hnak. Sunday school, Christian education lama a hlei cen naupang ah i tu se, upa i tu se, cia he kon tin thazaang pe dun hnak um ni. Cia fang tu, Pathian mi te, kong hoi tu te, tawk deuh a thuruah hnak tu pe dun kin kul ni maw ti hnak ni pakhat hnak pahnih hnak ah tu leilung vum, tunai fimzir hnak a kin bawn hnak niu niu ah a cawm tlak le hmailam caan ah a ruahsan hnak, umlam hnak kin nei hnak niu niu, mi thiam te niu niu khia sik tlang a pha niu a, bawn he, first priority in pe se lai pha ni maw pathum hnak ah tu Bible tawng lama hmailam caan ah kin uk tu tu kin ti bang pa in kin hiang te phunpui dang te kin sik, mi dang te kin sik fangin khai leilung vum thiam hnak ah tu se a degree a tlawng ah khai tu se te ai khim thil ah cia tlawng an ne a khim thil na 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 tu mi hnen a kin ding fang khai kin ral pha de. Ci bang niu niu he, tlak hnak niu niu khia si in kum khat ah pakhat tal cawm ben hnak um ni maw ti hnak niu khia, tun hia caan ah harsan hnak, tampui lak song in na ning per hnak vum ah he niu i thinlung song ah um manin. Cia manin kin mah in khai a bawn tu in khai, he kum hnih na cawm tu ing ti lo in kum khat na cawm tu a cia, Cen na tlawng ah na result pha lo le khu tu chom tu ing ti tian a kum khat maw agreement pha ngai a nei a na pe re fumfe ni wa na mi hmuahhmuah bawm ben lo a mi hmuahhmuah bawm tu khai a thil hnak cang thil lo i. Tu nia na per li si lai, na per li na pui si a, i na pui a ning na pe re ning an tu ta in ning an lo tu tam tu sawn i. I na pui a cia tam tu sawn ling pui pai ning per hnak he ral pha ngai in per sinsin tu i ning tu minung na per lo i si, Pathian na per i si, minung ang ruai he a bai lo i, Pa Pathian ang ruai he a bai sawn i, cia manin ning na per hnak a songlawi ngai manin mipui ten khai a ngai tu nu le pa ten khai mi thazaang na pe ben lo in khai mi he a sual si mah lai mi thanau tu hin kha bawn hram hlah sing i ni siar cangin kin tu Pathian ai cak hnak kin pe bangin sangtu mi kin i bangin mi kha thazaang pe in Jesuh hmingin hmuifu pe dun ṭena sing i ti kha tun hia caan ah i sawm ben hnak i si lai. Tun hia caan ah caan kin hmang tu le lasa tu ning vek sen um a tam ngai ang kin pariat le khua i kim zo manin, suak tu hang ing le heti rori lasa thiam te kin nei a kin pa dam zamang am tu kai tu so boi hmu ua e mu a hming ni ngan man che. Chisan, so boi hmu pan vang kha pi thau ngai na na. Cia pa vua le ani heti rori, lai kin phun ah heti rori lasa thiam. A tun hia caan ah a talent dang siau i na. A bikal in kin nau in, rock music saruai sing lai tu a sa khai thiam thei lo cen a aw khai thei lo. Ina pui amah la niu Pathian a pe hnak niu a sa fangin kin ang ngai. Pa Pathian a kin pe hnak ṭen kin hmang fangin tu ai su hnen a khai Pa Pathian in hmuifu kin pe. Cia manin tun hia caan ah tangtlang a sing i Bawipa kin pe hnak ten lasa thiam ten khai lasa khia Pathian a na pe hnak ti ling le thurel tek lima caan hmang tek lima lasa tu men hang na sa hnak he ca zo i mi thape thiam hlah le tom tu a thape thiam thiam khia kau tu tun hia caan ah 21 century ai sangtu te kin om dan tu traffic jam bang traffic jam tu ai su tlan hmasa ber tu ti phun puin khai a tum tek hnak i ina pui a na thiam lo hnak ah tlan tek ma Bawipa i na pe hnak na ling tu ai na pe hnak niu khia hmang tu lai cia na hmang hnak thil pathum a kin hmang hnak ah tu kin innsang caah kin nu pui kin fate caah hmang a sing ko pahnih hnak ah pakhat hnak ah Pathian ca pahnih hnak ah kin innsang kin hiang te ca pathum hnak ah kin phunpui ca hmang le sing ko zei ko min kha na sir tu awng lo i Pa Pathian in hmuifu ning pe tu se lai a pe tu a dong tu vek sen vum ah Pa Pathian hmuifu ning pe tu se lai kin kong hoi tu te Pa Pathian hmuifu ning pe tu se lai Zaniat Foundation USA na per hnak kin Pathian in hmuifu kin pe tu se tam ngai ang. Kinang ze hlei hlaw.